Gong-Zoh 1624 pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv, Baulo caux Mbaa^naa^mbatc yiem I^ko^ni^nyom zunh doz. 14 zaang da'yietv yiemc. Taux I^ko^ni^nyom Zingh, Baulo caux Mbaa^naa^mbatc hnangv yietc gau nor mingh Yiutai Mienh nyei wuic dorngh. Ninh mbuo zunh doz maaih eix leiz haic, ziouc maaih Yiutai Mienh caux Janx sienx camv nyei. Da'nyeic yiemc. Mv baac maiv sienx wuov deix Yiutai Mienh coqv Janx bun ninh mbuo maaih hnyouv oix zoux doqc wuov deix gorx-youz. Da'faam yiemc. Baulo caux Mbaa^naa^mbatc yiem wuov lauh nyei bungx laangc nyei gorngv Yesu nyei doz. Ziouv yaac bun ninh mbuo zoux jangx-hoc caux mbuoqc horngh haic nyei sic camv nyei, bun cing ninh mbuo zunh Ziouv ceix en nyei doz se zien nyei. Da'feix yiemc. Zingh nyei zuangx mienh ziouc bungx nqoi nzengc. Maaih deix gan Yiutai Mienh, maaih deix gan gong-zoh mbuo. Wuov zanc maaih deix Janx caux Yiutai Mienh caux ninh mbuo zoux hlo nyei mienh caangh laangh zoux doqc Baulo caux Mbaa^naa^mbatc, oix zorqv la'bieiv zong ninh mbuo. Da'luoqc yiemc. Mv baac gong-zoh mbuo hiuv duqv ziouc biaux mingh Li^kaa^o^ni Deic nyei Li^saa^ndaa Mungv caux Nde^mbe Ndi Zingh caux huing nzuonx wuov deix dorngx. Da'cietv yiemc. Yiem wuov zunh kuv fienx. Dauh gong-zoh mbuo yiem Li^saa^ndaa caux Ne^mbi. Da'betv yiemc. Yiem Li^saa^ndaa Mungv maaih laanh yiem toi zaux waaic nyei mienh zueiz jienv wuov, maiv yangh jiex jauv. Da'juov yiemc. Ninh zueiz jienv wuov muangx Bide gorngv, Baulo nuqv-nuqv nyei mangc buatc ninh maaih sienx fim haih zorc duqv zaux longx. Da'ziepc yiemc. Ziouc longc qiex hlo nyei gorngv, Jiez sin daaih souv jienv zaqc nyei maah! Wuov laanh mienh ziouc liemh zeih nquaqv jiez sin daaih yangh jauv. Zuangx mienh buatc ninh mbuo longc Le^kaa^o^ni waac nauc-nauc nyei heuc maaih zienh huaax benx mienh nyei sin njiec mbuo naaiv daaih aqv. Aa loh, 12 yiemc. Mbaa^naa^mbatc ninh mbuo cuotv mbuox heuc Sutc, Baulo ninh mbuo heuc Hermetv, weic zuqc ninh zunh doz gauh camv. 13. Sutc zienh nyei miuc-biauv yiem Zingh Ga'nyiec. Sutv nyei sai mienh dorh ngongh gouv dorh biangh daaih taux zingh gaengh oix caux zuangx mienh ziec bun Baulo mbuo. 14. Mbaa^naa^mbatc caux Baulo haiz mienh gorngv ninh mbuo oix hnangv naaiv nor zoux, ninh mbuo ziouc betv ganh nyei lui tiux bieqc zuangx mienh gu'nyuoz mingh nauc-nauc nyei heuc jienv gorngv, 15. Meih mbuo weic haaix diuc hnangv naaiv nor laeh? Hnangv naaiv zoux laeh? Yie mbuo yaac baamh mienh hnangv meih mbuo nor. Yie mbuo daaih zunh kuv fienx mbuox meih mbuo guangc nqoi naaiv deix henh sic aengx lorz ziangh hoc ziangh jienv nyei Tin-Hungh, dongh zeix lungh, zeix ndau, zeix koiv yaac zeix yiem naaiv deix gu'nyuoz nyei maanc muotc ga'naaiv wuov dauh. 16. Loz-hnoi Tin-Hungh bun maanc fingx sueih ninh mbuo ganh nyei hnyouv zoux. 17. Mv baac ninh haaix zanc zoux longx bun mbuo zoux zorng-zengx biux mengh ninh ziangh jienv nyei. Ninh bun lungh duih mbiungc, bun gaeng-zuangx ei cun-ciou cuotv duqv horpc. Ninh yaac bun meih mbuo nyanc beuv njien-youh haic. 18. Gong-zoh mbuo gorngv naaiv deix waac donv ninh mbuo, mv baac kaav deix gorngv maiv hingh. Zuangx mienh corc oix zorqv ga'naaiv daaih ziec bun ninh mbuo. Baulo zuqc win-wangv zorqv. 19. Maaih deix Yiutai Mienh yiem An^ti^okc caux I^ko^ni^nyom daaih nduov zuangx mienh caux ninh mbuo dongh hnyouv longc la'bieiv zong Baulo. Zong liuz, tor cuotv ga'nyiec ziqc zingh laaic ninh daic mi'aqv. 20. Mv baac sienx Yesu nyei gorx-youz daaih weih jienv ninh, ninh ziouc jiez sin daaih aengx bieqc mungv. Da'nyeic hnoi ninh caux Mbaa^naa^mbatc aengx mingh Nde^mbi Zingh. Nouh dauh gong-zoh mbuo nzuonx Silie Deic-Bung, An^ti^okc Zingh. 21 yiemc. Baulo caux Mbaa^naa^mbatc yiem Nde^mbi Zingh zunh kuv fienx ziouc duqv mienh camv nyei daaih zoux sai-gorx. Nqa'haav Baulo mbuo nzuonx Li^saa^taa Zingh, I^ko^ni^yom Zingh caux Mbi^si^ndie Deic nyei An^ti^okc Zingh. 22. Yiem wuov deix dorngx tengx sai-gorx mbuo sienx wuonv yaac kuinx ninh mbuo haaix zanc oix zuqc gan longx sienx Yesu nyei jauv yaac mbuox ninh mbuo, mbuo oix zuqc diev camv nyungc kouv naanc cingx daaih haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. 23 yiemc. Yiem norm-norm jiu-baang ninh mbuo orn mienh zoux mienh gox, ninh mbuo daux gaux zei maiv nyanc haaix nyungc, ziouc zorqv naaiv deix mienh gox fungx bun ninh mbuo. Sienx kaux wuov dauh Ziouv. 24. Naaiv mangc jienv kungx gorngv dorngc hnangv. 24 yiemc. Baulo caux Mbaa^naa^mbatc aengx jiex Bi^sie^ndie Deic-Bung mingh taux Mbam^fi^lie. 25. Yiem wuov Bigaa Zingh zunh liuz doz, ninh mbuo ziouc njiec taux An^taa^li^yaa Mungv. 26. Yiem naaic bieqc nzangv nzuonx Si^sie Deic-Bung, An^ti^okc Zingh mi'aqv. Naaiv norm zingh se dongh zinh ndaangc sai-gorx mbuo zorqv Baulo mbuo fungx bun Tin-Hungh ei ninh nyei eix goux tengx ninh mbuo haih zoux cuotv ih zanc zoux ziangx naaiv deix gong. 27. Nzuonx taux An^ti^okc, Baulo mbuo heuc zuangx jiu-baang gapv zunv. Ninh mbuo ziouc gorngv Tin-Hungh tengx ninh mbuo zoux nyei jauv-louc, yaac gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor koi jauv bun Janx sienx Yesu. 28. Ninh mbuo yaac caux gorx-youz, sai-gorx, caux sai-gorx mbuo yiem lauh nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo longc hnyouv doqc nyei mienh oc.